IRhawuti alikho ngxakini yamanzi kwaye akukho sizathu sokuxhalaba. Elo lilizwi eliphuma kurhulumente kunye ne-Rand Water ebonelela ngamanzi. Siyazi ukuthi ekuqaleni abantu bebengavuyelanga ukuthi bafumana amanzi ngalendlela besibanikeze yona. Kodwa sikwaziyo ukuthi ekugqibeleni azange sivimbe abantu amanzi. Kuye kwenzeka ingxaki ingozi eyavela sakwazi ukuthi singenelele kuyo. Apho sikhona ngoku ndingatsho ndithi sinovuyo ukuthi izinto ziyabuyela futhi esimeni sazo. Bathi amanzi sele ebuyiswe kwiindawo eziliqela ezichaphazelekileyo. As far as the areas are concerned, water is flowing and reaching the areas. Eli bhunga lithi liqhuba into ebizwa ngokuba yi-load shifting sithetha nje kwaye uluntu malungaxhalabi. When I'm talking about stabilizing the system, it's more along the lines that we have enough in terms of what we need to do, but until we get to a point where we're not shifting part of the load, but each operates now normally, we need to do that. But that cannot be the end, as the minister was saying. We now need to look at the next levels to say, with the municipalities, are they able to ensure that the ordinary person on the street, when they open a tap, there is water? Then we would say we would have done that. Umphathiswa kunye ne-Rand Water bathi abanakwazi ukunika isiqinisekiso sokuba imeko enje ayisukuphinde yenzeke kwakhona. Ndingumalungelo Bhuyi eAlberton.